orang. Dua orang gua bawain ke rumah Mali. Dua-duanya diterima. Diterima. Bininya nerima. Nerima juga bininya. Diongkosin gak lu? Gue mau diongkosin katanya duitnya udah dikasih Bolot. Lu minta aja pi sama Bolot. Lah bagi. Beres. Ada, beres sudah. Itu beres. Itu beres. Beres apaan? Lu yang serakah. Oh iya. Pak kalau manggil bininya yang burung lewat jatuh tuh Pak. Yang. Assalamualaikum. Pi, dandanannya cara apa sih kayak begitu? Model. Oke. Enggak bohong. Sini lu. Iya, Bang, kenapa nih? Ada jas bagus. Bagus dong. Beli. Enggak, di belakang ada yang buang. Di belakang lemari. Yang belakang lemari ada yang Itu buang. jas gua. Buka lu, gua hajar lu. Buka lu. Enak jas gua. Hah? Kalau nemu di sampahan. Di belakang lemari mah bukan ditaruh. Namanya itu disimpan. Tapi kan di belakang ya, Pak. Orang saya dikasih juga sama bini daleman. Iya. Enggak, celana ini ya, boxer. Bang kenapa gua kepret lu? Ya enggak. Setelah itu jas dibuka, Terus? saya mau bicara sama kamu. Duduk situ. Duduk situ, Dedek. Lu diri aja. Astaga. Hah? Lu kan miskin sono. Nyampur aja. Nggak boleh duduk Pak. Nggak boleh diri. Jadi maksud Bapak kedatangan ke sini. Be. Ada apa, Pi? Hah? Apaan? Bijinya ngikut. Iya, Pak. Gaji cukup kan? Alhamdulillah, Pak. Orang tua punya? Ada. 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 Ada orang tuanya memang dia beranak dilepein. Senang kerja di sini kan? Seneng banget, Pak. Pernah berbuat apa selama di sini kerja? Barangkali ada yang diambil. Orang kaya saya sering ketemu nggak gitu-gitu amat. Biasa aja, biasa aja. Bapak makan per. Biasa aja. Iya, Pak. Orang kaya banyak saya lihat. Bapak bukan kaya tuh celeng. Gimana sih? Makanya begitu ngeter duitnya berat. Oh iya. Pernah ngambil duit ibu nggak di rumah ini? Tuh kan, orang miskin ketahuan. Kenapa Pak? Lihat aja tuh buktinya begitu. Gua mau ini. Iya, Pak. Kalau ngaku aja, kalau emangnya kamu ngaku, kamu nggak saya apa-apain. Iya, Pak. Tapi kalau nggak ngaku, penjara mengantaimu. Mengintai. Hai, Pak. Mengintai. Kalau mengantai disiram, Pak. Au, mengintai. Kok jadi pinter yang miskin sama yang kaya? Bapak salah ngomong. Mengantai. Bener apa? Dede, Iya, Bu. kamu bener ngambil uang ibu. Iya, sebenarnya kan ibu waktu itu ngasih ke aku kan. Masa sih? Ih, masa ibu lupa itu? Bini gua kayak demen dia. Lagi nanya. Tapi Bu, saya kan cuman ngebantuin doang Bu, beresin yang di lemari saya bersih-bersihin. Bener kamu, Dede? Iya, bukan Ibu. Nggak bawa uangnya? Nggak bawa, Bu. Serius? Ya, ya. Bini gua dipegang lagi. Jadi nggak ngambil? Enggak, Pak. Enggak kok, Bu. Aku nggak ngambil. Ibu percaya kan sama aku? Ya terus siapa dong? Ya, aku mana tahu, Bu. Aku kan ke situ. Bodoh amat mau diapain ke bini gua. Gua pasrah. Ya udah. Ya udah, Bapak nggak percaya. Kita cek aja deh. Periksa aja semuanya Kita pakaiannya. periksa aja deh, Periksa. Pi. Periksa. buka. Periksa semua. Mami soalnya nggak percaya nih. Kita Periksa buka pakaiannya. satu-satu ya, Pi. Jangan-jangan Ya udah, dia Ibu nih. buka punya saya nih. Ini Bu kalau nggak Gua percaya. kan kurang tapi percaya. Sophia mana dia? Ini, nih. Saya di belakang nyariin. Bukan bajunya. Tuh, Pak. Kemarin kan saya datang ke rumah Bos Mali bawain ART, cuman saya belum diupain. Katanya duitnya sama ente. Nah, kedatangan gua kesini pengen minta sama lo. Lu udah tuh yang tenaga kerja tuh ART. Nah itu yang dua. Iya ART itu, asisten rumah tangga. Udah di ini, udah lu bawa ke rumah? Bu udah bawa ke rumah Bali. Belum diupain, katanya upahnya lu yang bawa. Jadi udah dikasih duit? Belum. Lu bagi duit nggak? Belum dikasih. Bagi gua. Orang belum dikasih bagi gua. Gua pengen minta sama lu. Katanya udah dikasih Mali. Siapa? Mali udah ngasih. Buat lo katanya, upahnya sama lo. Mana, mari. Kan dapetnya kan boleh kita berdua. Gua kita ngomong lagi salah, nggak ngomong pegel. Dapetnya kan kita berdua. Iya, gue bawa ART 2 ke rumah Mali. Gue minta upah. Kata Mali upahnya udah sama Bolot. Udah dikasih? Ya udah dikasih, kasihnya kasih lo. Lah mari bagi gua. Bukan kasih gue, kasih lo. Dan suka begitu sama temen mah. Perasaan gue ketemu orang di mana aja darah gue jadi naik. Mali ngasih lo tuh upah. Gue suruh minta. Seorang, dua orang. Dua orang gue bawain ke rumah Mali. Dua-duanya diterima. Diterima. Bininya nerima. Nerima juga bininya. Diongkosin nggak lo? Gue mau diongkosin katanya duitnya udah dikasih Bolot. Lu minta aja pi sama Bolot. Lah bagi. Beres. Ada, beres Itu sudah. beres. Itu beres. Beres apaan? Lu yang serakah. Oh iya, nggak ngerti banget. Belum gue masukin kantong. Beres apaan? Bagi aja belum sama dia. Lu udah bagi belum si kopi? Belum. Nggak bagi. Bagi dua itu. Cepet sarang gocap. Tenang, tenang. Ini lagi berebut duit, Neng. Iya nggak boleh marah-marah dong. Dia marah-marah. Dadanya. Bisa begitu. Belum dibagi. Duit lo ada sama gua. Ada sama duit mulu. Nyampe Kagak. kagak. Kenapa kalau kerja sama gua soal ribut soal duit? Bolot kayak copet pasar. Nih sekarang daripada lu pada berantem nggak masalah. Iya. Nih biduan dua-duanya. Oh. Lu mau tes nyanyi boleh kalau bagus pakai. Ini nyanyi, Neng. Kenapa duduk di sana? Biarin. Aduh. Biarin, lepas. Jadi gimana nih? Jadi Orang kagak bisa diam biar rasa sih tuh. Bisa nyanyi ya? Nyanyi, coba jadi tes. kayaknya gimana ini disuruh nyanyi, Iya. dikasih mic segala. Ya coba nyanyi. Tapi nanti disawer nggak? Gua jelas disawer. Beres. Oke. Ya, silakan. Hai kenapa kamu kalau nonton dangdut sukanya bilang apa karena pakai rok mini jadi alasan sukanya. Malam ini lihat-lihat bodiku yang seksi. Hey! Senangnya malam ini itip-itip ku pakai rok mini. Lo kagak mau berbagi kok lumayan lah ya. Lanjut. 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 Lagu apa? Yang lebih hot. Misalnya apa? Pokoknya goyangan yang sampai rontok. Waduh, apanya Bang? Bu, nyawer, Bu. Nyawer, Bu. Papi, Iya, sayang. Papi lagi ngapain? Ini Nyawer. si iya. Tuh, Bu. Hampir segini nyawer. Iya Bu, saya udah bilangin tadi sama bapak, Pak jangan nyawer Pak. Ntar Gua kepret lu. Tadi ini kan katanya baru DP doang, nanti mau dikasih sisanya 50 juta. Jangan ngomong doang dong. Caker bini gua lu rasa tuh. Oh gitu. Papi ternyata punya uang. Nggak dari nama. Setahu Mami. Uangnya banyak. Tadi katanya saya mau dikasih mobil, rumah, apartemen. Sanipah, gua hajar lu. Setahu Mami, deposito dipegang Mami. ATM dipegang Mami. Semua uang di berangkas dipegang Mami. Kok bisa ini ada uang di situ? Ini uang nemu, Mam. Nemu di mana? Enggak, gua enggak Oh, jadi. enggak lo kata dia. Lu aja nyawerin diri lah gua. enggak. Penonton. Punya suami kayak gini enaknya diapain? Punya. Diapain? Tinggal dikit, tinggal dikit. Punya.